Yemwe akuyimirira mpando wa usogoleri wa chipani cha UTM adaliso kabambe alankhula kuti akapambana azalondoloza imfa ya yemwe anali msogoleri wa chipanichi a Saulos Chilima. Iwo ati pali mafunso ochuluka omwe alipo pa imfa ya achilima ndipo pakufunikira mayankho. Iwo atinso ayika m'malo ndondomeko zomwe zingathandize kuthesa njala mziko muno yomwe pakadali pano yasausa amalawi ambiri. Iwo atinso azathesa mchitidwe wasankho maka popereka maudindo pakunena kuti mchitidwe osankhana mitundu umabwezeresa ziko mbuyo. Kumbali inayi yemwe akuyimirira mpando wa usogoleri wa chipani cha UTM a Patricia Kaliyati wati ali ndi khumbo lofuna kutukula maphunziro a ziko lino. Kaliyati atinso ndikofunika kuyika chidwi potukula chuma cha ziko lino popeza kutero ndiye kuti zikhonza kuthesa mavuto azachuma omwe alipo mziko muno. Iwo atinso akapambana azathandiza vuto lakusowa kwa mafuta limene lilipo pakadali pano. Kaliyati ati ndikofunikanso kuti mgwirizano ukhale pasogolo pa anthu mchipanichi komanso ziko lino lingatukuke. Koma mbali inayi injiniya Newton Kambala yamene akuyimirira mpando wa usogoleri wa UTM wati chidwi chawo chilipofuna kukweza chuma cha chipani cha UTM. Iwo ati kutero ndiye kuti chipanichi chizakwanisa kugwira ntchito zake bwino komanso mosacheuka. Iwo atinso ndikofunika kulimbikisa kugulisa katundu ku mayiko akunja ngati njira imodzi yofuna kutukula dziko la Malawi. Iwo atinso akasankhidwa kukhala msogoleri wa chipanichi aonesesa kuti mbiri ya Saulos Chilima yemwe anali msogoleri wa chipanichi ikupitirira kusungidwa. Ku mbali inayinso amene akuyimirira pa mpando omwe wa president mchipani cha UTM a Matthews Mtumbuka wati chipanichi chikufunika msogoleri amene ali ndi kuthekera kuyendesa bwino chipanichi komanso ziko lino. Iwo ati chipanichi komanso ziko lino likufunika msogoleri amene alibe dyera. Mtumbuka atinso azalimbikisa umozi kusegula mafakitale mziko lonse komanso kuonesesa kuti anthu akukhala ndi chakudya chokwanira. Iwo ati ali ndi mapulani ofuna kutukula dziko lino ponena kuti msogoleri opanda pulani ali ngati galimoto yopanda galasi la kusogolo. Pakadali pano kuponya mavoti kuli nkati ndipo anthu sopano ayamba kuponya mavoti ofuna kusankha adindo asopano a chipani cha UTM pomwe anthu okwana 760 ndiwo akuyembekezereka kuponya voti yawo. Omwe akusogolera mwambowu ati omwe akuvota akuwapasa buku lomwe onse omwe akuyimirira mipando yosiyanasiyana alimo. Anthu omwe akuponya votiwa akumayenereka kuchonga mayina malingana ndi mmene akufuna kuponyera voti yawo ndipo akuwayitana kutengera nzigawo zomwe iwowa ali. Omwe ayamba kuponya voti ndi omwe akupikisana pa mpando wa usogoleri wa chipani cha UTM omwe akuyimirira maudindo osiyanasiyana omwenso akuyimirira maudindo osiyanasiyana komanso mfumu ya mzinda wa Nzuzo akondwani Brian Nyasulu. Anthu okwana 760 ndi amene akuyembekezereka kuponya voti kumene kuli convention ya UTM. Convention yokhayo imene pa channel pano takhati kuikambapo kuti ndi imodzi mwa ma convention amene akhale ofunikira amene akhale key factor. Mundikhululukira kuti pa video isinakwanise kukupasirani video inini zimene zikuchitika ku Nzuzo koma ndikhulupirira kuti muli ndi picture sopano. Chitani subscribe kuti ndizikwanisa kukupasirani zinthu zonse in order. Isamavita ye tonani mu video yosalira.